Jotono khulumbai kha media friends rokno. Tei hasteni joto lukurokno kha kaham tei khulumma yapharo. Tini ang press meet khaimani chwng agenda wise, ang agenda wise sakhlaiwano announcement koyekta tongo chini TTAADC ni bwskang salo chwng twma samung khainai. Bono twiwi announcement khainai. Chwng last EC decision namani rokno declare khainai, jeta chwng samung khainai naimani. Tipra ha Andolon chwng romani puila o ang sanani muchungo proudly chini bubagrani netritwe chwng je scheme nahalaimani Industries Department bai je Tipra ha scheme chalok khaiwi 600 auto chwng rokha, successfully auto makha. Ebong tabok je auto mawi running khai tongnai rok borok EMI rwani bagwi rok kunu problem kwrwi, borokni income kaham no wngwi tongo, kebo kebo 20,000, 25,000, oneke 25,000 rok bo ajio hwnwi chini thani o borok khusi wngjagwi chwngno sahoro je Tipra ha auto mamani bagwi. Borokno chwng subsidy bo rokha 75,000, back end subsidy, omo hai khe rokha. Chwng kwbangma puila o je roni naimani allegation makha je Tipra Motha khainai no simino auto rojaknai hwnwi bui allegation romani. Kintu Tripura o tabukno first time wngna je chwng romani hai. Kebono chwng Tipra Motha, BJP, CPM, Congress omo hai kunu nailiya hai se. Tabuk je 600 auto nanani bisingo ang media rokni bisingtwi lukurokno sanani muchugo. Nirok verify khai naidi, swngwi naidi je auto nanani bisingo sudu Tipra Motha simi de ma hwnwi swngwi naimung. Oro jaga CPM, Congress, BJP jotono tongo hai se. Chwng kuno party si naiya. Je oro jaga officially phainai borokno CIBIL score nainai bank ni hoite, onek borok bank ni rejection mamani bagwi chwngno jolejaknai bo tongo. Kintu omo to bank ni rules, RBI ni guideline mutabek je agi loan gwnang rok borokni CIBIL score haya wngkha hinkhe borok automatically bank reject khai rwo. Koyekjon bo hai cases bo wngkha, rang bo phirok ma rwkha. Borokno rang phirok rwmani bo chini thani tongo prai 25 jon moto rang phirogwi rwkha. Je puila o borokni CIBIL score naimani pore loan rok gwnang rok previous record rok naijagwi bank borokno automatically cancel khai rwmani bagwi chwng rang phirok rwkha. Hinkhe first time omo chini Tripura haste o omo hai bubagrani instruction bai chwng samung khaiwi je chini Tiprasa hinkhe rwdi. Oro kuno Tipra Motha, BJP omo hai ta naidi hwnjagwi chwng rwkha. Hinkhe tabuk chwng bwskango thik bo hai khe scheme tobonani nai tongo, Tipra ha Housing. Chwng Tipra ha Housing tabuk bwskango khainai. Je mamani bo bo chwng bwswk khainai 200, 300, 400, 500 omo hai wngwi mano. Hai phano chwng starting agi je jaga ADC ni omo hai housing ni kuno prokolpo omo hai khe generally rwjaya je nukhung hamkrai rok hi kaisa project bai borok koyekta location no rwkha, 30 ta moto rwkha. Chwng 30 ta ya, kom se kom nwng tamo sinai, 200 ta ni upor wngnai. Hinkhe oro jaga ang clearly sani muchugo je Tipra ha scheme o bahai ni borok selection khaijaknai je boni nukhungo je chukya kisa phano boni kuno financial backup kwrwi. Borokno chwng support khainai hai hwnwi no Maharaja omo decision nakha Tipra ha Housing bai pura prefabricate. Within 3 month complete wngwi thanai, jephru ni simi chwng starting khai ha hinkhe no beneficiary selection wngnai, selection wngmani pore chwng fund sanction khainai, sanction khaimani pore je samung tang phainai bo agency borokno chwng rang roi rwkha hinkhe no within 3 month ni bisingo no omo samung complete wngwi thangnai. Haikhe omo hai Tripura ha Housing scheme chwng chalok khainani thangwi tongo. Hinkhe teibo chwng encourage khainani bagwi TCS, TPS, nini TFS, TJS, Judicial Service, omo hai rokno chini Tiprasa ni bisingo chwng competition kwbangma tabuk khaiwi tongo. Chwng borokno honor khainani bagwi, borokno encourage khainani bagwi, tei phainai generation no chwng tamo sinai encourage khainani bagwi, impress khainani bagwi, inspiration rwnani bagwi chwng je TJS, TPS, nini tamo sinai TPS borokno chwng TPSC under o je porikha rwnai rok borokno chwng 1 lakh khwnaiwi honorarium rwnai one time. Je crack khaimani no. Bahai khe nwng nini IAS, IPS, IRS, nini UPSC ni under o je pass khainai, crack khainai, borokno chwng 2.5 lakh jora one time honorarium rwnai chini Tiprasa ni bisingo. Omo hai khe chwng announce khaikha. Je bwskangni tak TPSC conduct wngnai, UPSC conduct wngnai, a jagao o level o jodi crack khaima hai khe chini Tiprasa ni bisingo borokno chwng one time honorarium rwnai. Hwnkhe thik bo hai khe chini thani o tabok kwbangma musician tongo, artist tongo, folk dancer tongo, kwbangma film production khainai tongo. Bono bo haino chini bubagrani naikolmung bai chwng borokno subsidy khlaiwi financial assistance khainani bagwi chwng siddhanto nakha. Je party, je group, je mane dancer group pha wngthwng, nini singer group pha wngthwng, band party pha wngthwng, mane band party bote para rogo omo hai khainai bo hai ya, je renowned, je Tripura haste o sinijak tongnai bo hai kaisa group, singer group pha wngkha, musician group pha wngkha, borok up to 5 lakh jora borokni financial project swnawi rokha hinkhe chwng borokno 40% jora support khainai, financial assistance. Thik bo hai khe up to 10 lakh hinkhe chwng 30% rwnai. Hinkhe up to 10 lakh jodi 30% hinkhe chwng tamo swnai borokno motamoti chwng support khaimani kwlainai. Chwng tani subsidy system khai hinkhe chwng jotono sai mano chini Tiprasa rokni bisingo je genuine party rok borok hinkhe mane nangsogwi khaimani. Hinkhe totally free khe rokha hinkhe baksa borok tamo sinai nini haini rang nawi pairwi painai bo hai intention bo tong. Hinkhe chwng hani bagwino je genuine party jara rwchanai, mwsanai, nini mwsamung bo hai khe gwdaljak, omo hai kaisa group genuine party tongkha hinkhe chwng chini tradition, chini culture, chini hukumu no twi je promote khai tongnai rokno chwng financial backup rwnai hai hwnwi chwng borokno 40%, 30% subsidy khainani bagwi chwng siddhanto nakha. Chwng chini haste o chwng regional party agini simi cheng phai kheno khwnalai phaio je chini ha, chini ha, chini ha hwnwi. Kintu chwng jotono sai mano je chini ha ni kuno recognize kwrwi kami amchaio. 80% Tiprasa no mane kuno officially recognize kwrwi je nokthai, ani omo nokthai hai hwnwi recognize kwrwi. Chwng agi bo saha, tabok bo hani bang bono officially tei waisa announce khaini bagwi tini o press meet o sani muchungo. Chwng ancestral je land ownership, purbo purush ni hoite je ani chuchu, chuchu ni chuchu chwng jaga dokhol khai tongo. Even nini tamo swnai 1960 je TLR LR Act jephro swnajago, boni sai swkang jug jug chini chuchu rok tong phaio. Hai phano chini nokthai ni porcha kwrwi, chini mai kheto ni porcha kwrwi, omo hai kwbangma chini Tiprasa tongo. Omo tabok ni kok ya. Even kwtal kok bo wngya. Hinkhe bono chwng nini TTAADC ni hoite officially chwng ancestral land ownership chwng borokno rwnai, recognize khainai. Hani bagwi chwng chini sub zonal level, zonal level chwng agino bono chini ADC ni hoite sakhlai rokha je application khaibai di hwnwi. To phano application tak jora khaijak ya, khaijagwi tongo je khaima jaga, maximum jaga o khaijak kha. Hinkhe je khaya tongnai borokno bo kobokni muchungo khai di. Chwng officially at least ADC ni hoite recognize mankha je omo phonani hai hwnwi recognize mankha hinkhe jekunu ONGC phaithwng, jekunu gas pipeline ni bagwi phaithwng, rasta ni bagwi phaithwng, development purpose nini land occupation wngthwng, nwng compensation sanani bagwi at least nini bagwi kaisa document wngwi thangnai je ADC ano ancestral land ownership certificate rwha, je oro jaga ang no tong phai, ani chuchu, chuchu ni chuchu tong phai hwnwi sai manai jak. Hinkhe omoni bagwi chwng officially tabok ang declare khaio chini Tiprasa rok tabok phano je boni bagwi patta ni bagwi nini khas land no nijini bumung ni bagwi application khaya kho tongkha hinkhe khaidi. Chwng kwbangmano nugo SDM ni hoite chini TTAADC ni Land Allotment Committee tongo, boni sini nao SDM level o denied wngwi paio. Kuno borok tei saka o si sok phaiya document. Je borokni oro roha, oro no pai paiha. Hani bagwi chwng ta uansuk kha je direct chwngno head office ni o collect khainai chini sub zonal zonal ni level chini collect khaiwi chini oro head office ni hoite borokno process khaiwi concern DM, SDM no chwng chithi roi rohornai je borokno chwng ancestral land ownership rokha, nirok bono bad baki ownership mutation khainani bagwi process nadi hwnwi chwng letter roi rohornai individual khoroksa khoroksa khlai. Hingkhe omo chini bagwi belai nangmani je aswk kwrwngma chwng ha hai hwnlai tongo, chini kuno recognize kwrwi, kuno kaisa institution, kuno kaisa administration nono recognize rwya wngwi tongmani. Tini chwng Bubagrani netritwe ADC ni hoite kaisa government ni certificate chwng manwi thangnai. Tar mane bwskangni process chwng easy wngwi thangnai. Haini bagwi ang sanani muchungo jotono apply khaidi, daiti daiti no chwng bono ronani bagwi sak tharnai. Omo hai kheno chwng land ni matter, chwng tabuk 2 mas ni bisingo no chini Jampuijala SDM ni hoite khas land no borok allotment nanani bagwi apply khaimani. Takswk jora chwng roughly 1000 khas land o allotment nani bagwi je apply khainai rokno chwng ADC ni hoite 4 bosoro 1000 ni above land allotment ni NOC rokha. SDM ni hoite borok bwswk mankha maya bo to chini oro record sok phaiya, kintu SDM ni hoite recommendation sok phaiwi chwng borokno almost 1000 ni above land ni ownership khainani bagwi allotment nani bagwi NOC rokha. Hingkhe tak recently chwng haini hai 61 individual family Jampuijala SDM ni no, arono chwng haini hai kwtal khe borokni application no chwng NOC rw phaikha. Phainai salo teibo chwng ronai, karon chini SDM level ni hoite tabukbo koyekta proposal sok phaijak tong. Hingkhe omono chwng bwskango bo rogwi thangnai. Tei kaisa chwng jotono sao chini tamo sinai tradition, culture, chini hukumu rokno chwng protection khaini bagwi teibo samung khaini nango hai hwnwi chwng jotono khwnao, agibo khwnao, kintu koisano etodin decision najakya, omo hai wngwi phaimani no chwng tabuk nirok chwng TTAADC o phaimani, Bubagra netritwe phaimani 1 bosor sak kaya ono chwng joto somajpoti rokno recognize khaikha. Joto somajpoti no chwng honorarium bo rokha, per month 5000, 5000 khe tabuk swk jora continuously rojagwi tongkho, ebong ulo bo rojaknai je chwng tongsa. Chwng kwrwi phro to tei bad baki oro ADC haphang chaloknai borok decision nawi mano ronai roya, kintu chwng tongsa borokno rogwi thangnai, omo chini decision. Thik bo hai kheno tak chini 14 debota mwtai. Chwng jotoni sibo 14 debota chini Maharaja ni period ni simi palaijak phaimani, kintu aroni chontai rokno je chini TTAADC ni hoite je respect roni nangmani, honor roni nangmani, eto din rojak wngwi phaikha. Chwng phai 4 bosor kawi thangkha. Hai phano chwng late o phano chwng decision nakha je borokno honorarium ronai hinwi. Je borokno chwng tabuk honorarium per month, document rok najakha, per month 5000 khlai aroni chontai no chwng rowani bagwi chwng announce khaikha tei gosiwi nakha. Hingkhe chwng EC o omo hai gosijakno tak bwskangni simi borokno honorarium ronai. Thik bo hai khe chwng tabuk chini oro TTAADC Super League choli tongo, Tipra Idol choli tongo. Omo bai tak chini football young generation rokni chwng jotono sai mano football chini Tripura haste o belai promote wngwi tongo. Tei je thwngnai rok almost 400 jona borok beneficiary player rok benefit wng tongo per month 8000, 8000 khlaiwi. Hingkhe aswk kwbang jubok rok at least 3 month ni bagwi phano borokno chwng jaga rokha tei honorarium rokha, bwskango borokni future ni jaga nawani bagwi bo chwng borokno platform romakha. Tipra Idol bai chini rwchanai rok almost 250 jona moto audition rokha, 75 jona moto nini gala round ni bagwi tabuk preparation wngwi tongo. Phainai salo chwng bahai kheno TTAADC ni kaisa cricket T20 omo bo chwng khainani bagwi ready tongo. Date rok, venue rok, bwswk team wngnai, bomo hai method o wngnai, omo chwng ulo discussion khainai, discussion khaiwi declare khainai. Kintu chwng sudu football o simi ya, sudu cricket, sudu Tipra Idol simi ya, chwng cricket tei onyaino games rokno bo promote khainani bagwi uansugwi tongo. Thik bahai khe chini dophani bagwi chwng bwskango twma samung khaini nang bikrarokni bagwi, jemon Tipra Ham Housing hwndi, nini auto chwng romani hwndi, bahai samungno bo chwng agogwi thangnai. Hingkhe phainai salo twlwk twlwk je chwng samung khaimano nirokni media ni bisingtwi chini hasteni joto lukurokno chwng sironani bagwino ang tini TTAADC ni wngwi o press meet khaio. Hingkhe belai khe hambai, jotono khulumbai kha. Acha sir, o je Tipra Ham je house loan mane amo bo phano simi apply wngnai ba boro jaga khaijaknai amo kisa. Tipra Ham Housing Scheme tabokno chalok khaijaknai. Within this year, mane this financial year no chalok wngwi thangnai. Amo ki document rok ki amo? Chwng jotono beneficiary selection khaimani bagwi guideline rok thung prepare khaijak. Sudu guideline chwng tabok rwnai. Mane boni eligibility criteria bomo hai wngnai, omo hai rok chwng saklaiwi rwnai. Bwswk rok rwjaknai bo? Rondi 400 family. 400 family chini Tiprasani bisingo je bikhra kok nukhung hukhung kwrwi boni mane romwi nadi randi rok chukya boni bwsa kwrwi tei koisa nainai kwrwi omo hai rokno chwng selection khainai, guideline almost complete. Sir, hwnkhe ADC haphango je tongnai borok joto da o chubachu manno? ADC haphang mane ADC area o jo tongnai joto no mano. Sir, sir.